Assalamu alaikum. Iín óilde Bormar Mog bagi, zibáre AA Arakan Army hoó, iín soón báiyain hodún dóri félaiye. Ar át bani bani beggúne bua goráiye soón. Zibá KIA group asé Bormar mazé, íbaye dóijje de soón báiyain ókkol. Hodún dóri félaiye soón. Video beggúne share gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó mor ador báiyain ador bóinain? Yiántu nisor video onora soón, añí yó hotá hoói. Onora iín fora félaiyo né ki? Zendilla niki Arkanor zobinottú kuttar dan bilaire zendilla gorí mare, héndilla gorí óre añárar Ruáingar gura gura cícu ókkolore dan mariyóre kún gorí óre Mog Borma miliyóre fatáille. Onora gairot iín hoçé giyé goi? Hás gorí óre aijjar video mazé zedún añárar tonzim ókkol asó, fottí uggúa tonzimoré hoiyúm de hotá yián. Sairgúa tonzim asó, alhamdulillah. Onora raite dine zolom mazé kiyólla boi táikko de? Onorattú gairot iín uçé né? Onora zodi gairot iín, iínor bodola loi no faró de óile onorattú raite dine zolom mazé boi táka no foretto. Yá baade zetuwa tonzimor manúic asó, RSO tonzimor, Cék Ayub Neler nam dóri dóri hoór, koum ehón bekuf no, ehón duniya óilde social mediar zamana. Nam dóri dóri hoór, ibá RSOr manúic, ete WY beser, ete manúic kún gorér. Hás gorí óre zibá uñsol takkar lidar asó, RSOr zimmadar, tuáñr icára loiyóre fura tonzim sole, onottú sisi yiánoré hámaka todonto gorá foittó. Manúic ibáre one zodi ejazot no do de óile, koumor muúntu aniyóre Kuran ar dan hádise zendilla icára goré, hé motabek manúic ibáre ham gorí do. Noóile manúic ete ekzonor zoriya fura tonzimor bonnam ói zargói. Zetuwa tonzim asó, fottí uggúa tonzimottú Cék Ayub Neler, ze maincór zoriya Cék Ayub Neler, onora ziín uñsol takkar komandar asó, ze maincór icára loiyóre fura tonzim sole, onor hanor mazé, onor sokor mazé sisi forer, koume nam dóri dóri hoór, zar nam dóijje, taré koumor muúntu házir gorí, Kuran ar dan hádise zendilla fáisala goré, zodi taré kotol de óile koumor muúntu kotol goró taré. Endilla zodi dui sair fañs zon, 10 zon zodi kotol goró de óile, fura koumor gobdar, gobdar ókkol úñciyar ói zaibói. Hás gorí óre fottí ekzone mone raikkó. Zedún koum loiyóre gobdari goijjé duniyar mazé, sirif tonzim híbar lidar no, tonzim híbar ate face zedún sango mango accíl, fottí ekzon duniyanottú kún mor hon moijjé de, kutta dafon giyé de duniyanottú. Yiánolla bóli onora fottí ekzonore request goijjum, koumore hoctho no diba. Añárar target ki? Añárar target óilde maa boinaindóre óinot fura di, suri mari, añárar zobin, añárar fottí ekkán sisore hári loi de, inore añára wafes anom, añárar target óilde yián. Assalamu alaikum warahmatullah. Ruáingare nizor decót nizabólla buli hoiyóre abas ókkol tulédde thaimor mazé zalem terrorist Mog bagi zibá asé, Mog bagir lidar Thu Min Inga, ítar zubanottú hongilla gollot hotá ókkol nelaiyé, ar Ruáingare hongilla gollot estemal goijjé, enne onora zanon né? Aijja no zanile video gán céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum, mor adoror báiyain em boinain. Onora beggín ken asó? Alhamdulillah, añí yó onorar duar borokote, Allar rahámote bála así. Onorar muúntu aijja engilla ekkán video loi házir óiyi, ze video sailé ferecani yó lage ar beca beci guccá yó uçé. Endikka ekkán video loi Ruáingare nizor decór mazé repatriation goríbolla buli abas ókkol dhoilla bodhoilla decóttu, dhoilla bodhoilla website partyr torfóttu abas ókkol tulédde thaimor mazé Thu Min Ingaye boyan gorédde, en speech dedde, hongilla buli hoito sailé, ze hodún Ruáinga asé, Ruáinga ín óilde original Bangili, original Bangili, en hoiyóre abas ókkol tulér. Añára hákikot, añára de Bangili no, añára óilde original bacindar Arkanor. Lekin zibá niki Mog bagir lidar Thu Min Inga asé, íte óilde Arkani no, íte óilde Arkan decór no, íte óilde Bormar no, íte óilde uggwá oinno decótta koum, oinno decótta koum. E decót zaiyóre añárare ottasar gorí, thor gorí, genocide gorí óre nizor decóttu nelai diyé de, nizor decóttu nelai baade ítar dec ki goráite saádde, ítar dec banaite saádde. Étalla ítar zubanottú íte enná neladde, Ruáingare Ruáingga hoóde ín orijinal Bangili en hoiyóre neladde. Hákikot sailé íte óilde Arkanor bacínda no, zibá néki Mog bagir lidar Thumen Ainga asé. Íte óilde orijinal Arkanor bacínda noó, bacínda óilde añára. Añára enná nosai, añára enná nosai. Onorá fottí zone abas tuló, onorá fottí zone abas tuló. One uggúa Ruáingga óiye dé óile onottú abas tulá foribó. One Ruáingga dé ennán, onottú nizottú nizottú dabi gorá foribó, dabi gorá foribó, dabi gorá foribó. Aññí Ruáingga en hoiyóre onorá fottí zonottú dabi gorá foribó. Kiyólla buli hoitó sailé, íte Ruáingga hoóde nam ennán mithá felaitó sar, mithá felaitó sar. Íte Ruáingga hoiyóre cóbdo ennán ítar zubanottú nenelar. Maybe íte Bangili hoiyóre Ruáinggare estemal gorédde dhoilla bodhoilla platform or mazé zaiyóre. Onorá beggúnore añár torfóttu request, onorá ze zenattú faránattú abas tulí fande, one nize nize dabi gorí fande, aññí Ruáingga, aññí Ruáingga en hoiyóre. Añár torfóttu ekkán request, furá 40 lak Ruáinggare, aññí Ruáingga, aññí Ruáingga en hoiyóre onorá nizottú nizottú dabi gorá foribó. Lekin noóile íte éngila hoót táibo. Acá gorír kiliyar babe bídiyo gán buzí faijjó buli. Zodi ke e bídiyor mazé kessú golot óiye dé óile aññí onoráttu cóñço bisáitta kóma sai. E bídiyo gán Ruáingga báiyaindór hañsé cíyar goró. Zodi ke one uggúa Ruáingga óiye dé óile ar uggúa Ruáingga báiyaindór hañsé e bídiyo gán cíyar goríba. Assalamu alaikum. Ó gairot wala Ruáingga bái, tor dec, tor izzot loi félle sulai, tui keéne bordac gorós, tottú gairot nái? Tor dec, tor izzot loi félle sulai, tui keéne bordac gorós, tottú gairot nái? Ei decóttu tui keéne duré faros zai, nizoré házai faros dec ar koum forái? Ayaci tolla noó, ó Ruáingga bái. Rong toóñca kettalir thaim tottú nái. Tor din ar rosomot maincé gorér hámla, tui asós tor fikírot, nobáfor tui koumolla. Tor din ar rosomot maincé gorér hámla, tui asós tor fikírot, nobáfor tui koumolla. Accíl ki gorón tottú, gorór ki ó bái, e koumor zimmadari tottú ebbe nái. Accíl ki gorón tottú, gorór ki ó bái, e koumor zimmadari tottú ebbe nái. Ayaci tolla noó, ó Ruáingga bái, rong toóñca kettalir thaim tottú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, dustó ókkol, aijja hotá hoó zar, moza moza hotá, zoruri hotá. Onora cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Háfez Surum bodole, Háfez Surum bodoli baade yó ítar bic honó home de no, ódode íba háf táke. Háfez Surum bodoli baade yó íte íba háf táke, ítar bic íba borabor táke, maincóre hoóille ódode bic íba utóle. Surum bodoli baade yó. Yá yó, manúic uúnloi duré tákiba, ze maincé niki tuáñr foicá nuksan goijjé, tuáñr zindigir mazé tuáñre dide asé duk diyé, tuáñr górbari báñgibálla kucíc goijjé, manúic ín loi duré tákiba. Manúic ín loi tuñí duré no tákile tuáñr nizoré nize zulúm goijjé fán óibo. Manúic íba zodi tuáñre nuksan gorí baade arekbar gom ói giyé hoilé tuñí biccác no goijjó. Íte arekbar gom ói baade arekbar yáttu aró boro nuksan goríbo. Foóila goijjé dé yáttu aró debol goríbo. Ítar hálot, ítar salsalat, ítar hotá, miçá hotá, íte bodoli zailé goi yó, ítar hálot bodoli zailé yó, ítare biccác no goijjó e zindigit. Ítar loi tuñí duré táikko. Ítar loi duré no tákile arekbar tuñí ítar loi milile tuáñre tuñí zulúm goijjé fán óibo. Ítar loi ítare mouka no diba, bolki ítar loi duré zaiba goi de. Mouka dile tuñí aró boro nuksan óiba. Zeén niki íte surum bodolile de háfe uá, íte tuáñlla buli surum bodolile de. Tuáñr muúntu íte háfe surum bodolile fán surum bodoli aiccé de. Íte tuáñre hoóille ódode bic agottú aró utólibo. Húciyar báin ókkol, tuáñre ze nuksan goijjé, foicá nuksan goijjé, tuáñr izzotor wasté nuksan goijjé, tuáñr górbari báñgibálla nuksan goijjé, tuáñr zindigir mazé nuksan goijjé, ítarar loi becá-becí duré táiba, ar ekbar milibálla kucíc no goríba. Yían óilde akolbondi.